Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqdui-euq gharduq shirdan-euq Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqha-euq cawq gharduq shirdan-eu navmaqtser huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqjav laer aertaq-euq mae. Aqdui nae gui-euq Jarlif ardeuv-anr hawnar-aq, Yawshawr Saflar nae ghaqkhaer Pawrluv-anr ghoe-awr nae boftaq-euq gar noeqmawr lar nya. Khoer-aq, Lormav deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer aertaq-euq, Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer nae gaq-eu lafkhoer heulof-aer shirdan-euq gar noeqkeuv-awq. Nar teumirnae Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, nymq-mr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar-eu gar maqpar yadaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 8 deuvyaq 1 lafkhoer, yarkhaq dar-eu laer aer-eu-aq, yarkhaq bidar-eu gar khawf aermawf-eu mae. Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq yarkhaq bidar dan-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 19 khoer-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavlaeq-euq jeq-anr maqsawr taq-a. Nawr heugar mawrlar mir-a laq? Miqyaer tsawrhaqzaq-eu iqbax-anr maqsawr taq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqyawfmaf-euq iqbax Yeqsur-euq khoertav bafdav taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur iqbax pi-euq ghaq pyeuf-ir-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvyaq 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui iqbax-anr nae shircaev caev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr darkawq lafyaf-eu khoertav shirdan-euq mae laer aertaq-euq mae. Teubaqda barnae aqdui iqbaxzaq deuq-anr guiqlanq sharcaw ngae tiqjawr, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bifnaeq-euq jeq-anr bi hageuf-eu gharduq sharcaw-eu jeq pyeufma. Yeqsur Kali aqyawfmaf-euq iqbax pidan-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf iqbax-euq lafkhoer yawdaef daef-eu maqpar loq mae. Haleluya! 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 14 lafkhoer aertaq-euq, Kali-euq gaq-eu jeq ngamaf-anr katir luf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq shirdan-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf shir-euq mae laer ngamaf noeqduq taq-euq ma. Heu-aq, zanrdawq lafkhoer hawnar-aq ngeur mae. Yeqsur Kali yawqghaq navluf-eu gharduq shirdan-euq mae. Nar teumirnae tsawrhaq dawqtawvluf shir-euq mae. Khoernar-aq, deuvma 15-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Daefluf-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq gharduq maqpar daef-aer, aqyawfmaf-euq gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq daefni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf shirdan-euq mae. Yawqha-euq gharduq yawdaef taqdaef. Aerkhawf, Miqyaer-euq gharduq daef-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, Miqyaer nae gaq-awr shirdan-euq gar mrcaw-eu jeq pyeufmae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali nae ngamaf-euq iqbax hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq pidan-awr, shirdan naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Mirtsaqzaq nawq naeq-aer bitsaq bijoer lar-euq mirnae guiqlanq huiqma. aqcawq-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer heu bicav gaq-eu gharduq. Nymq-mr tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar ngamaf-anr anaeq-euq mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif aer-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer byacaevni bimawr lar-eu gharduq, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nymq-mr aqdui Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar-eu gar maqpar yadaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu ngaq-eu iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq khoertav bi bafdav taq-euq mae. Teumirnae nymq-mr nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Khoernar-aq, iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq heu mirkhanq doeni tsafgaq-ir-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr anaeq taq-euq mae. Khoer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni khawf-ir-eu jeq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.